Namai kepeikeu hezie 2 kum 2022 hemamai hegî gu Zeme News ma nsa ze peiri bi leu sedu i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Lo pakenabe Zeme Idol kum 2022 heleu kahelitbe heleu tewchime je kahelitbe The Second Zeme Idol 2022 ze pa kedaibe hechai kakepeikeu kum 2022 mai ge helit dai gu lei ze kacheu lei. The Second Zeme Idol 2022 gu ze keduibepeu Idol winner hangge rangkâng cash 10000 pei gu lei ze kacheu lei. Zai first runner up hangge rangkâng cash 7000 pei gu lei ze kacheu lei. Zai second runner up hangge rangkâng cash 5000 pei gu lei ze kacheu lei. Zai top three wangchang dime leine hangge free music recording benai official video ze penui ne ntane tew gai gu lei ze kacheu lei. Aize Zeme Idol pakenabe gu top three heleu kahelitbe ge wangme leine hangge heleu benai video ze sponsor tew gai ramme bau ze AMPH Asa and Misrung Production Houseme ne sponsor tew gai ra kau lei ze sa lei. Zai lo pakenabe Zeme Idol kum 2022 gu ze organize tew gaime bau ze Zeme Music Organization, ZMOme ne organize tew gai kau de lei. Zai aize Zeme heleu tewchime leine Assam gene, Manipur gene, zai Nagaland gene haimena tew dui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam ge du, Manipur ge du, Nagaland ge du heleu tewchime leine â aige gu ze helit dau dui lei kacheube ze i ne haimena ze rangkia gai de lei. Andhra Pradesh ge mpuinung kampung kau ze pe kibau mesuagene mina hangchumme ne kidnap tui lu ze kedui bei de lei ze kacheu lei. Marasam paume ne sa ze aize kampungbe pui ze pe napeu zai pe name bau hangchum train railway station ge train kû bambe gene mina hangname ne wang ze chipau pui du ze kidnap tew ni de lei ze kacheu lei, tui ni de lei ze sa lei. Chi Andhra Pradesh ge pebaume ne wang ze chi mpuinung kampungbe pui du ze Bapatla District gene gang kakedui de lei, pebaume ne kakedui de lei ze sa lei. Pe napeu ze chi mpuinung kampungbe pui pe nâu du ze nri ra hangge ka de lei kagene chipaupeu du du chi pebaume hangchumme bau zene beumi hiam mai bei de lei ze kacheu de lei. Chipau hî sing ge pe napeu ze policeme je rang gai ra hangge policeme dagene nga ra hangge pa peu de lei kane chipau luage ze policeme railway station ge mi du ngga lei ze kacheu lei. Russia gu President Vladimir Putin kacheubepeu ze cancer surgery tew ra chang dibe ziegene Russiame nai Ukraineme kahereibe je control tew ka rabe ze ex-spybe zi Nikolai Patrushev kacheubepeu ne control tew ka gu lei ze sa lei. Russia gu President Vladimir Putin je cancer surgery tew ra chang dibe ziegene herei ze langka langna hangge sau gai ra hangge num gai de lei acheu lei sedu, aize herei sau dau lakbe ziegene Russia gu President Vladimir Putin ne ning pa kai du lu ze ex-spybe zi Nikolai Patrushev kacheubepeu ze control tew ka ra hangge Russia gu President Vladimir Putin ne rang gai de lei.